Anggo raja nami. Gabe, Amangboru. Anggo i, dipangido hami pangomoan nai. Ma, Amangboru, gabe ma. Jadi, kepada hita, amang bateni. Gabe. Ala naung ro ma hulahula nami dison. Pinaron nami, mangido hami tu hamu, pinaron nami, baen hamu ma jo pangomoan. na marhaha maranggi, pomparan ni Ompunta Sijabunan. Ala adong do hahaanggi nami na hulahula nami di huta on, pasahat hami ma tu dongan tubu ingkon. Masalah hahaanggi nami. Jadi mauliate ma. Molo sian hami, dongan tubumuna adong dison, taroha, terus parhata. Sada ma hita, sama dua ma. Sama. Hatahon hamu ma, sisada hata ma hita. Mauliate ma. Jadi jala horas i do hamuna marsipasahat hata na marhaha maranggi. Jadi on pe, di hamu tulang nami Pakpahan. Boha raja nami? Marsuara hamu. Songon on ma, kan mardalan tutu hita, kan marhaha maranggi nangkin, hamu tulang. Parjolo ma tu hami hulahula nami. Baru pe sidok hata na be annon, pasahat. Mauliate. Mauliate ma tutu di hamu keluarga besar Sinaga. Gokhon ni na sipaimaon, joujou sialusan. Digokhon do joujou, nga ro hami hulahulamuna marga Naradang. Tarlumobi ma pomparan ni Silahisabungan, boru, bere, ibebere. Dohot haha doli tampuk na bolon i, i ma dongan sapadalan nami. I ma marsiala na manjalo pasupasu pardongan saripeon hamu na tung sipaganjang ni Tuhan i. Marhite naposona. Asi ma tong roha ni Amanta na martua Debata. Sai anggiat ma di berengku dohot boruku rumah tangga na bahagia, rumah tangga sitiruon hamu di tongatonga ni masyarakat, tarlumobi ma nang di jolo ni Debata. Di siala ni i, ro do hami hulahulamuna marga Naradang dohot uluranna. Songon manggohi gokhon dohot joujoumuna i. Jala huboan hami nangkin songon sidua nami, songon boras sibuli tondi. Hata ni, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni hamu amangboru nami, rujuruju ma nang angka pansalongan. Ima tutu. Pinantikhon hujur ma inna di tondi ni tapian. Tusi hamu mangalangka, sude angka amangboru nami. Sai tusi ma hamu dapotan pansalongan. Mangoringori ma i tu tondi taripi. Sadia ma hita mangolu jala horas-horas. Tiur-tiur ma dohot angka ni. Songon i ma jo hata sian hami hulahula na dapot. Molo hata pasupasu di na mangurusi ma inna na jangan kono. Iya, iya, tulang. Mauliate. On pe. Pasahat hami ma. Pasahat hami ma muse. Tulang nami. Tulang nami Manurung dohot Nainggolan. Tulang nami Manurung dohot Nainggolan. Jadi tu hita lega-lega tutur Nainggolan. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di Punguanta, di las ni roha. Di na ro adong gokhon dohot joujoumuna tu hami, na tulang Manurung dohot Nainggolan, dohot tulangmu Manurung Nainggolan, bona ni arimu Manurung. Ro do hami dison di na maningkopi ulaon ni habatahonta. I ma na manjalo pasupasu pardongan saripeon hamu nangkin sian jolo ni Tuhanta i. Jala ro do hami di pagodananmu. Jala mangaliat do hami pasahathon boras sipir ni tondi tu hamuna saluhutna raja ni amangboru nami. Anggiat ma songon hata ni boras na pir na pasahat hami tu hamu nangkin amangboru. Ima tutu. Asa binangan, asa binasan di Siantar do inna bontar di anggo arapuna. Tung songon i atik so sadia pe boras sipir ni tondi na pasahat hami tu hamu amangboru nami, sai Tuhanta ma manggohi pasupasu. Ima tutu. Asa tintin ma sigompa, golang-golang parahuna, tung songon i pe saluhutna boras sipir ni tondi, sai Tuhanta ma manggohi pasupasu. Ima tutu. Asa sahat tu ulu, sahat tu jongjong tu bontean, nunga sahat tu pasahat hami boras sipir ni tondi. Di ulaon ni habatahonta sadari on, saluhutna tu panggabean tu parhorasan, sidok boti ma. Songon i muse, sahat tu hamu. Wah, bah, sedang minta goyang. Oke, mana nih? Bona ni ari Nainggolan. Saya sadar ini, tulang. Ampun. Hulahula na, tulang rorobot nami Pakpahan. Tulang rorobot Pakpahan. Jadi tentu, keluarga Debata. Ala i pas hami mandapothon hamu, tong hami pas didapothon hamuna. Songon i, boras sipir ni tondi na diboan hami. Pir ma pongki, bahulbahul pansamotan. Pir ma tondi, rujuruju ma angka pansamotan. Sahat tu ulu, sahat ma tu bontean, tu Tigaras. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean. Jala horas, horas. Bona mana ke? Masa dari nasida.